Autoridade lokál iha Iliomar husu governu hadi'a estrada ligasaun munisípiu ba postu administrativu. Autoridade lokál sira iha postu administrativu Iliomar, munisípiu Lautém, husu governu atu hadi'a estrada ligasaun husi munisípiu ba postu administrativu ho kilómetru 40 resin, tanba daudaun ne'e kondisaun estrada la di'ak hodi difikulta movimentu transporte. Aleinde problema estrada, iha mós problema seluk hanesan rede telekomunikasaun ne'ebé to'o agora komunidade parte Iliomar tasi seidauk asesu. Autoridade lokál sira hato'o preokupasaun ne'e bainhira hetan vizita husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes, ne'ebé hala'o diálogu komunitária ho tema Investimentu ba Asesu Informasaun no Dezenvolvimentu Komunitária iha suku Kainliu, postu administrativu Iliomar. Kondisaun estrada maka hanesan ita-boot sira haree no sente, atu dehan de'it katak ita ukun an tinan 23 ona. Tinan 23 ona. Maibé kondisaun estrada maka sei hanesan ne'e hela de'it. La signifika atu dehan governu la halo buat ida, lae. Ida halo duni, maibé ami nu'udar Iliomar oan sente laran-tarik uitoan ne'e, tanba hanesan ami rona informasaun katak sei iha prosesu dezeñu, seidauk tama ba iha prosesu aprovizionamentu, tanba ne'e mak halo ami fuan taridu. Ami hein katak loron ida sei halo. Maibé lian-fuan ida loron ida-ne'e sei bele mós, karik to'o ami sira-ne'e la iha tiha ona. Entaun hela jerasaun foun sira de'it maka bele sente dezenvolvimentu ne'e ninia furak. Hahú ukun an, estrada bee moos sai preokupasaun ba ita-nia populasaun. Iha liuliu estrada ne'ebé ke iha ona konstrusaun nia laran, maibé ha'u haree kuaze tinan 4 ona. Tinan 4 ona konstrusaun ne'e la'o. Ha'u la hatene bainhira maka kompañia ne'e finaliza i halo hotu ninia obra ida-ne'e. Parte telekomunikasaun, ami Iliomar iha área rurál ruma seidauk hetan informasaun. Rede telekomunikasaun araska la halimar. Ne'e duni, ohin ami-nia xefe de postu hato'o ona parte tasi ninia informasaun telekomunikasaun la iha liña i la iha rede. Araska la halimar. Entaun, ami husu Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu pelumenus haree kondisaun ida-ne'e, harii tan tore telekomunikasaun ida parte tasi ninian. Ne'e para ita-nia populasaun parte husi tasi bele inklina an iha kualkér rede. Hatán ba preokupasaun sira-ne'e, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Expedito Dias Ximenes hateten, sei hato'o ba ministériu relevante, no mós kona-ba problema rede telekomunikasaun sei fasilita husi tore ne'ebé sei harii iha Naunil. Tore ne'ebé halo iha Naunil, aban-bainrua sei iha tore ida-ne'e iha. Atu bele handphone sira-ne'e bele la'o di'ak hetan internet ne'ebé di'ak husi TT, Telemor, ho Telkomsel, sira mai tau de'it sira-nia ekipamentu ida iha tore ida be ita halo ba televizaun ne'e. Sira bele tau de'it sira-nia aparellu ida iha tara de'it iha be tore ne'e iha Naunil ne'e, ne'e bele asesu ba TT, Telkomsel, ho Telemor. Tantu la presiza atu halo tan tore foun ida tan. Depois ami bele kontaktu sira se sira hakarak, aban-bainrua tore ne'e prontu, sira bele mai tau sira-nia aparellu ne'e para bele konsege Timor Telecom bele, Iliomar bele hetan, i bele hetan mós iha fatin sira seluk, iha postu administrativu sira seluk. Postu administrativu Iliomar iha suku neen, kompostu husi suku Iliomar Primeiru, Iliomar Segundu, Ailibere, Kainliu, Tirilolo no Fuat, ho totál populasaun kuaze rihun 10 liu. Ekipa kobertura, GMN.